Hello dear grade 9 students. In this video we will explain the solution of number 7 page 20. Okay, before we start, some rules that you should remember. First, the first one is median relative to the hypotenuse. But first, what is a median? So a median is a line that is issued from the vertex to the midpoint of the opposite side. So هون مثل ما شايفين بالرسم ال vertex هو C، ال midpoint لل opposite side لإلها هو D. Okay, فمن ال vertex لل midpoint هيدا اسمه median. Okay, so the rule says if in a right triangle، يعني لازم يكون عندي شرط انه هذا ال triangle هو right لحتى اقدر استخدم هذه القاعدة. اذا كان ال triangle هو right triangle، ال median يلي هو قبال ال hypotenuse، قلنا ال hypotenuse هو ال side يلي هو قبال ال 90 degree. Okay, so ال median يلي هو issued from the 90 degree angle ورايح على ال hypotenuse، هيدا بيساوي ال hypotenuse over 2. Okay, so example، إذا عندنا نحن given a right triangle ABC، عطونا إياه إنه هو right، يعني فينا نستخدم هيدي القاعدة. D is the midpoint of AB. ال AB هي 6 سنتيمتر. إذا أنا بدي أجيب ال CD، okay، يلي هو ال median، فبنقول ال CD هو AB على 2، يعني هي 6 over 2 يعني 3. بنكتب أكيد بين قوسين إنه median relative to the hypotenuse. طيب، في إلها converse هذه القاعدة كمان. إذا نحن قدرنا نبرهن إنه ال median equal hypotenuse over 2، كان معنا قياساتهم بدون، يعني هو نحن مش عارفين شو ال nature تبعه، فإذا كنا برهنا median equal hypotenuse over 2، يعني هذا ال triangle بعرف إنه ال nature تبعه هو right triangle. So the second rule is about Pythagoras theorem. Given a right triangle، Pythagoras تطبق بس بال right triangles أكيد. So بتقلي القاعدة أنا a square plus b square equal c square. مين هي c square؟ هي ال hypotenuse هون، فال hypotenuse مفروض يكون بيساوي جمع ال sides يلي التانيين، يلي هو ال a square، هيدي ال a square هون plus b square، لما نجمعهم لازم يطلع نفس ال hypotenuse. Very simple and very important. هلا ال converse of Pythagoras theorem بتقلي if a square plus b square equal c square، بعمل check إذا كانوا مزبوطين يعني هو right triangle. شو يعني هالحكي؟ مثلا check if triangle ABC is right at C. أنا ما بعرف شو ال nature تبعه، عم بيقول لي شوف لي إذا هو right at C. Right at C يعني هون المفروض تكون ال 90 degree angle. إذا هاي ال 90 degree angle يعني وين ال hypotenuse؟ القبالة يلي هو ال AB. Okay، فأنا بدي أشوف هيدا ال hypotenuse AB square، بعمل له square لكن معي قياسه 5 سنتيمتر أو 5 units، يعني مهم 5. فبشوف أنا إذا ال AB square هل هي بتساوي BC square، يعني هيدا ال side اللي هون زائد هيدا ال side اللي هون. بدي أعمل check، I don't know. So I do the calculations. بحط أنا عندي AC square plus CB square، بجمعهم بحطهم 4 square plus 3 square، طلع عندي 25. هلا الميل الثاني، ما أنا عندي ميلتين، هاي أول ميلة حليناها جمعناهم وعملنا لهم square. الميل الثاني بدي أعمل C square، عملت C square يلي هي هون AB hypotenuse، AB square equal 5 square 25، طلعوا نفس الشيء، هون طلع عندي 25، هون طلع عندي 25، يعني Pythagoras theorem is applied مزبوط. ف then this triangle is right at C. Final point to remember اللي هي من الدرس: if I have a point exterior اللي هي ال A for example, issued from it two tangents to the circle، أكيد هذا two tangents بيكونوا ال AM equal لل AN، وقلنا نحن إنه ال OA بيكون axis of symmetry. Okay، خلينا نوضحها أكثر كيف فينا نستفيد منها، يعني إنه ال MOA equal لل AON، هودي ال angles يلي من ميل فوق من ميل تحت هودي equal، وأكيد ال angles كمان ال MAO وال OAN they are equal. So in part A, here, the question is show that PAL is right angled at L. Of course, like any question in geometry, I write the given, I write what is required to prove إنه عندي right angle triangle، وببلش فكر. In order to prove a right angle triangle, I have two ways: Pythagoras and median relative to the hypotenuse. طيب، معي أنا هون بهذا ال triangle لحتى برهن فيثاغورس أو actually converse of Pythagoras، لازم يكون معي قياسات ال side ات لحتى أتأكد إذا هن ال square تبعهم بيزبط. So هودي ال side اللي علمتهم، معي شي وحدة منهم ك measure لإلها؟ No. So يعني فيثاغورس رح cancel ها، رح نفكر أكتر بال median relative to the hypotenuse. طيب they ask إنه right angled at L، يعني ال L المفروض هي تطلع right angle. إذا L هي right angle، مين ال hypotenuse اللي بيكون قبالها؟ بده يكون قبالها ال AP هو ال hypotenuse. طيب median relative to the hypotenuse، يعني ال median اللي رايح على ال hypotenuse المفروض يكون منطلق من ال L ورايح على ال hypotenuse، يعني المفروض يكون ال LM. أنا بدي برهن هالحكي، بدي أشوف إذا ال LM هو median يعني رايح على ال midpoint، وإذا هو بيساوي هذا ال hypotenuse over 2. Now بدي انطلق من ال given أكيد اللي معي. معي أنا tangents، okay، ومعي M هي point exterior to the circle. في استفيد من property نحن أخذناها، إذا أنا عندي point exterior to the circle رايح two tangent على هيدي ال circle، هودي ال two tangent شو بده يطلعوا؟ بده يطلعوا أكيد equal. So عنا نحن إنه ال AM هي equal لل ML. ليش ال AM equal لل AM؟ لأنه هن two tangents issued from M to C. وكمان على الميل الثاني على ال circle الصغيرة عندي من ال M طالع two tangents اللي هن ال ML وال MP. هودي ال two tangents هن equal، فإذا ال ML equal MP لأنه كمان هن حضرتكم شخصات هن two tangents issued from P to C prime. صار عندي أنا إنه بنحط الإشارات لكن إنه AM equal ML و ML equal MP، يعني هو كلهم قد بعضهم. okay، إذا كلهم قد بعضهم يعني أول شيء تأكدنا إنه ال M هي midpoint، يعني ال LM هو median، وكمان طلع إنه ال LM equal AP over 2. إذا نحن برهنا ال median relative to the hypotenuse معناتها ال APL is right angled at L. okay, part B, N is the midpoint of OA، هيدي ال given اللي معنا. What is the nature of PANO prime اللي معلمته أنا بالأصفر؟ بنبلش من ال given، N هي midpoint لل OA، يعني ال AN قد ال NO. هلا ال OA هو كله هيدا radius هو 4 سنتيمتر، فإذا عندي midpoint يعني هيدا اللي فوق 2 اللي تحت 2. كمان على الميل الثاني ال O prime P هيدا radius لل circle الصغيرة اللي هو ال radius تبعها هي 2، يعني صار عندي 1 pair of opposite sides equal، هاي 2 سنتيمتر هاي 2 سنتيمتر. بتطلع هيك هون عندي 90 degree وهون عندي 90 degree. إذا بتتسألوا منين إجوا هون 90 degrees؟ هودي من ال tangent، لأنه AM هو tangent at A عندي 90 degree، حكيناها من قبل. فإذا عندي ال NA هي perpendicular على ال AP وال O prime P كمان perpendicular على ال AP، اثنيناتهم perpendicular to the same straight line، معناتها هالخطين هو parallel. هاي property من زمان المفروض نكون بنعرفها. So صار عندي one pair هو equal و parallel، يعني هيدا ال quadrilateral لحد هلا هو parallelogram. بنزيد عليه 190 degree angle ال A أو ال P، حيلا صار عندي rectangle. So ال nature تبعه بيطلع rectangle. okay, so part C, calculate O prime N. O prime N يلي علمتها بالأحمر، رح ناخد triangle O prime N O. هلا ال part اللي قبله برهنا rectangle، يعني هون عندي 90 degree، كلهم 90 degree، يعني من هالميلة كمان 90 degree. So هال green triangle هو right at N. إذا right يعني I can apply Pythagoras theorem يلي بتقلي إنه ال hypotenuse square بيساوي جمع ال sides. هلا أنا بدي أعرف هاي اللي هون مش ال hypotenuse، و Pythagoras بيساعدني لحتى أعرف ال measure of the sides. فبدي أشوف أنا معي ال ON معي إياها 2 سنتيمتر. طيب ال OO prime معي قياسها مش directly بس فيي جيبها، لأنه من ال O لعند ال L هيدي 4 سنتيمتر لأنه radius بال circle الكبيرة، ومن ال L لعند ال O prime هيدي 2 سنتيمتر لأنه radius بال circle الصغيرة. So 4 plus 2 بيطلع كله 6. So مع قياس أنا ال OO prime مع قياس ال ON في طبق Pythagoras. So بنكتب عنا نحن then by Pythagoras theorem O prime O equal OO prime square equal ON square plus NO prime square. بنزيح اللي نحن عمايل اللي منا اياه، لانه نحن منا ال N O prime square. ننتبه اكيد اخر شيء انه نشيلها ال square، ما نحط لها radical. Do the math calculations عاديات، بيطلع معنا ال N O prime equal 4 radical 2. So we'll complete in part C. نخلي deduce ML. Deduce انتبهوا يعني على طول بدي استعمل الشيء اللي كنت مبرهنته قبل يلي هو ON prime. معي قياس انا ال ON prime جبته، فهلا بدي استنتج قياس ال ML. هلا ال ML مباشرة مش مبين انه هي لها علاقة بال ON O prime N، بس ال ML نحن استعملناها in part A، قلنا انه هي AP over 2 وقت قلنا median relative to the hypotenuse. ال AP بينت معنا، ال AP إلها علاقة بال NO prime، فهيك رح نستخدمها. فنحن قلنا إنه ال ML هي بتساوي AP over 2. بنحط ال AP، ال AP هي 4 radical 2 لأنه هي بتساوي ال NO prime، لأنه نحن برهنا إنه عندي rectangle. بنحطها do the math تطلع عندي 2 radical 2 ال ML. So part D, without any calculations, show that OM O prime is a right angle triangle. بدون calculations يعني ما بدي أحسب calculations ل angles، okay؟ طيب لك شو رح نعمل؟ رح ناخد triangle AOM، هال triangle اللي هون اللي عم أعلمه، okay؟ ومن هذا ال triangle رح أحسب قديش قياس ال OM، ورح اخد على الميل التاني نفس الشي triangle ال PMO prime، ورح احسب منه قياس ال MO prime. بعد ما احسبهم رح شوف انا اذا في بيطبق فيثاغورس بهيدا ال triangle. اذا انا قدرت برهن انه ال OO prime بيساوي ال OM square زائد ال MO prime square، يعني هذا ال triangle هو right. So أول step عندي، أول شي بدي أجيب ال measure of OM. طيب بنقول لكان بال right triangle OAM هو right triangle. ليش هو right؟ لأنه أنا هون عندي 90 degree angle يلي هي tangent، وهذا كمان هو right كمان لأنه tangent. المهم خلينا نضلنا بهذا ال triangle. فأنا معي ال OA هي 4 لأنه radius، معي ال AM هي 2 radical 2. منين جبتها؟ أنا جبتها من ال part اللي قبله، لأنه نحن بال part اللي قبله جبنا ال ML، وال ML هي equal لل AM وحتى equal لل MP. So عرفنا إنه ال AM هي 2 radical 2. بطبق فيثاغورس، بقول أنا إنه ال OM square equal OA square plus AM square. I do the math لحتى أجيب ال OM square، آخر شي بتطلع معي 24، يعني ال OM equal 2 radical 6. Similarly على الميل الثاني بال triangle الثاني بال MPO prime، I have MP هي 2 radical 2، نفس المبدأ لأنه هي equal لل ML. شرحناها بال part اللي قبله لما كنا عم نقول إنه median relative to the hypotenuse، هودي كلهم اللي علمتهم بالأحمر هن بيطلعوا equal. وال O prime M هي 2 لأنه هيدي radius. So صار عنا بهذا ال triangle يلي عنا معنا ال MP معنا ال PO، بدي أجيب أنا ال hypotenuse. فبنقول نحن إنه ال MO prime MO prime square equal MP square زائد PO prime square. I do the math بيطلع عندي إنه ال MO prime square equal 12، فال MO prime بتطلع عندي 2 radical 3. Finally بعد ما صار معي قياس ال OM وصار معي قياس أنا ال MO prime، جبت لهم قياسهم، وال OO prime معي قياسها، طبق converse of Pythagoras theorem. بجمع أول اثنين سوا بشوف قديش بيطلع معي الجواب 36. ال OO prime لحالها قديش طلع معي جوابها اللي هي ال hypotenuse طلع 36. Great، يعني ال OO prime هون بدها square، okay I forgot that. So OO prime square equal OM square plus MO prime square، يعني by converse of Pythagoras theorem طلع عندي right. So part E, verify the preceding results by calculation. بدنا نقسم ال angle OMO prime بتساوي ال OML، هيدا أول part، plus ال LMO prime. هلا نحن بما إنه عندنا point tangent exterior to the circle، قلنا نحن بيطلع عندنا ال OM هو axis of symmetry، وال angle اللي تحت بتساوي ال angle اللي فوق، فعلمت ال angle الخضر قد بعضهم. ونفس الشيء على الميل الثاني كمان عندنا ال MO prime هو axis of symmetry، علمتهم قد بعضهم. مشان هيك صار نحن فينا نستبدل ال OML، فيي استبدلها ب AML over 2. ليش؟ لأنه هاي ال AML هي كلها مقسومة بالنص، فال OML هي AML over 2. نفس الشيء على الميل الثاني استبدلت ال LMO prime ب LMP over 2. إذا بتلاحظوا هذا الأحمر صار كأنه أنا عم بعلم ال angle كلها، صارت straight angle AMP. نحن أكيد هون قدرنا نجمعهم لأنه هن same denominator، لما جمعتهم طلعت ال AMP، وال AMP هي straight angle يعني 180 over 2 طلعت 90.